បាទសូមជម្រាបសួរដល់បងបងប្អូនប្អូនទាំងអស់ដែលកំពុងទស្សនាតាមប្រព័ន្ធ YouTube បាទបាទថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទតំណាងក្រុមហ៊ុន ABC ក៏មានប្រធានបទបាទមួយទៀតតកតងទៅនឹងជំងឺមួយដែលមនុស្សភាគច្រើនអត់បានយល់អត់បានយល់អត់បានសិក្សាដល់អញ្ចឹងទៅការដោះស្រាយហ្នឹងក៏វាអត់ចំចំណុចដែរពេលខ្លះព្រោះរឿងរ៉ាវទាំងអស់វាទាមទារការដែលមានចំណេះដឹងហើយបើអត់មានចំណេះដឹងការដោះស្រាយក៏ដូចជាការថែទាំវាច្រើនតែមិនត្រូវគោដៅណាមិនត្រូវចំណុចដូចនេះអាជំងឺហ្នឹងក៏អត់ជាឬការពារហ្នឹងក៏មិនទុកមិនជាប់ណាអញ្ចឹងជំងឺនេះដែលភាសាអង់គ្លេសគេប្រើពាក្យថា autoimmune disease autoimmune disease ដែលខ្មែរយើងបកប្រែថាជំងឺដែលប្រព័ន្ធការពារវាយប្រហារខុសទិសដៅឬក៏យើងហៅថាជំងឺដែលខូចមុខងារប្រព័ន្ធការពារណែគេអាចហៅបានអញ្ចឹងក៏បានឬក៏ប្រព័ន្ធការពារដើមមិនត្រឹមត្រូវណែហៅមួយណាក៏បានដែរបាទជំងឺហ្នឹងអញ្ចឹងអាជំងឺខូចមុខងារប្រព័ន្ធការពារមុខងារប្រព័ន្ធការពារដើមមិនត្រឹមត្រូវវាយប្រហារខុសទិសដៅយ៉ាងណាបងបងបងប្អូនអាចអញ្ជើញតាមដានជាមួយខ្ញុំបាទដែលជាតំណាងក្រុមហ៊ុន ABC បាទអញ្ចឹងមុននឹងចូលទៅដល់ប្រធានបទក៏សូមស្វាគមន៍មកកាន់កម្មវិធីពន្លឺសុខភាពបាទហើយកម្មវិធីពន្លឺសុខភាពនេះមានការឧបត្ថម្ភដោយក្រុមហ៊ុន ABC ក្រុមហ៊ុន ABC ជាក្រុមហ៊ុនបាទដែលមានបទពិសោធន៍នៅក្នុងការដោះស្រាយសុខភាពនឹងជាង20ឆ្នាំជាក្រុមហ៊ុនដែលមានចំណេះដឹងគ្រប់គ្រាន់ជាក្រុមហ៊ុនដែលមានផលិតផលគ្រប់គ្រាន់បាទ3ហ្នឹងគឺពិបាកណាស់ជាទូទៅពិបាកងាយរោណាអាចំណេះដឹងបទពិសោធន៍ផលិតផលអាហ្នឹងពិបាករោណាស់ងាយទេអញ្ចឹងក្រុមហ៊ុន EBC យើងមានទាំង3ហ្នឹងក្រុមហ៊ុន EBC មានទីតាំងនៅផ្ទះលេខ266ផ្លូវលេខ150ក្រោយមន្ទីរពេទ្យលោកសង់ឬហៅថាពេទ្យប្រកុសមៈចម្ងាយ250ម៉ែត្រណាតាក់តងប្រព័ន្ធទូរស័ព្ទ3ប្រព័ន្ធលេខ012981125 015981125 088លេខ8981125នៅក្នុងនឹងមានទេណាបងបងប្អូនមើលតាមនឹងទឹកខ្ញុំអានលឿនបាទកុំឲ្យខាតពេលវេលាអញ្ចឹងបងបងប្អូនអាចកត់ទៅណាស្កប់មើលឲ្យកត់ទៅបាទហើយជាទូទៅក្រុមហ៊ុន ABC តែងតែផ្ដល់ចំណេះដឹងពីព្រោះចំណេះដឹងនឹងវាជាមូលដ្ឋានគ្រឹះហើយនៃការដោះស្រាយសុខភាពនឹងមិនចាំបាច់តែអ្នកដោះស្រាយនឹងយល់ទេគឺអ្នកដែលឈឺនឹងគឺត្រូវតែមានចំណេះដឹងឬក៏ក្រុមគ្រួសារអ្នកឈឺនឹងត្រូវតែមានចំណេះដឹងណាអានឹងទើបវាសហការគ្នាទៅបានជានេះអញ្ចឹងតកតងទៅនឹងរឿងចំណេះដឹងនេះក្រុមហ៊ុនតែងតែធ្វើការផ្ដល់តាមរយៈប្រព័ន្ធ YouTube អញ្ចឹងប្រព័ន្ធ YouTube ក្រុមហ៊ុនបានបង្កើត channel មួយឈ្មោះហៅថា EBC ពន្លឺសុខភាព EBC នឹងជាភាសាអង់គ្លេសហើយដល់ភាសាខ្មែរនោះពន្លឺសុខភាពណា EBC ដកឃ្លាបន្តិចទៅពន្លឺសុខភាពនៅក្នុងមានហើយហើយតាក់ទងតាមเพจហ្នឹងក៏មានFacebook ក៏មាន Facebook មាន2បាទតាក់ទងមក Facebook ប៉ាងលីហើមួយ Facebook ប៉ាងយឿនមួយហើយចំណែកเพจនោះបាទគឺមាន3 EBC ពន្លឺសុខភាពហ្នឹងដូចជា Facebook ដូចជា YouTube ដែរហើយเพจមួយទៀតនោះគឺប៉ាងលីហើเพจមួយទៀតប៉ាងលី EBCចឹងเพจមាន3ណាក្នុងនឹងមានអស់ហើយបងបងប្អូនអាចតំណាក់តំណងតាមเพจក៏បានតាម Facebook ក៏បានហើយតាមទូរស័ព្ទក៏បានដែរបាទនៅតាណាក៏បានដែរបាទឃើញបងបងប្អូនតាក់ទងមកពីខាងកូរ៉េខាងថៃខាងជប៉ុនខាងសហរដ្ឋអាមេរិកណាអញ្ចឹងអាចតំណាក់តំណងមកបើសិនត្រូវការក្នុងការដោះស្រាយបញ្ហាសុខភាពរ៉ាំរ៉ៃដែលដោះស្រាយអត់ចេញនោះបាទអញ្ចឹងឥឡូវខ្ញុំបាទសូមចូលទៅប្រធានបទបាទប្រធានបទគឺ autoimmune disease ដែលយើងហៅថាជំងឺប្រព័ន្ធការពារវាយប្រហារលើខ្លួនឯងចឹងជំងឺប្រព័ន្ធការពារវាយប្រហារលើខ្លួនឯងនេះតើវាមានលក្ខណៈរបៀបម៉េចអញ្ចឹងអាចអញ្ជើញតាមដានទស្សនាណាជំងឺប្រព័ន្ធការពារដើរខុសប្រក្រតីឬក៏ជំងឺប្រព័ន្ធការពារវាយប្រហារលើខ្លួនឯងណាជាប្រភេទជំងឺដែលបង្ហាញពីប្រព័ន្ធការពារមិនអាចដឹងអំពីការខុសគ្នារវាងកោសិការបស់ខ្លួននិងមេរោគដែលចូលពីខាងក្រៅខ្លួននាំឲ្យមានការ
cho lâm về bà há chăm cao sạc thoa mặt đá bọc luôn khôi khát cao chùm ngư nó có lại nụ ảnh mà chân chùm ngư ní cứ viết bẹp bọn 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 cà bìa mà nụ dưỡng về miền là immune system nó là bọn cà bìa nó là sầm ép cà bìa túc tôl nâng mê rốt và túc tôl nâng mê rốt để liên biên chôl màu dường miền là immune bỏ dương nâng nó bà sân là công tầm miền bộ bọn cà bìa đầy dân hào thật immune system nâng ố dương mà ngày nó cứ thà mình ai đừng rùa bàn đi bà bởi phố dân bà chôm chứa mối mê rốt group bộ phê tầm ọc bà mê rốt khăn mê rốt sau ấy cứ thà miền mà cầm play ọc hay đầy chôl màu ta mà đầy dạ cho lạc ca ta mà đầy dạ à ha ta mà đầy dạ tức ta mà đầy dạ đầy xanh nó ta mà đầy dạ đại mê rốt nó vừa cắt khăn ông khuôn dương nâng sạp tiết chia bị xếp bộ free radical để thua ở bộ phần cà phê dương chọc sau nghe nế nhưng chẳng dương miên bộ phần cà phê dương nâng ách tục tùl à ca đại vì ai tục tùl bán nâng đại dương ai rùa bán nâng đại dương ai cho chứ rùa bán rốt nó sọc ngay nâng ạ nghe nế bọn tay bộ phần cà phê ní ai nâng cho lắm ai nâng khó tự đảo về bà hà khó tự đảo bà karena we at school karena we learn school thọ mà na bộ phận cà phê nó we school school là na cao sẽ ca là na miro là na battery cái này bộ phận cà phê we school là na đại chi foreign invader nữa bộ bộ border bộ bộ những hạt foreign invader nữa bộ bộ nét liên biên bị cẳng cào mình chẳng miền miro battery châu máu cứ bộ phận cà phê we chỉnh tục bài we chỉnh tục bài và ở đây bây giờ bà co ca rồi liệu mà đo tiền ca dân bà đi còn tại và dân bà con ca phía đi về prai pru về prai pru là đang chập đàm ai chập đàm miền bành hai cái đấy nhưng chẳng bàn thai dân ca mẹ chứng ngữ auto immune disease nè chia bộ phê chứng ngữ bằng hai những bí ca khóc ở ẩm bí bí bà con ca phía nâng lên school we are school at school à ná mê rộng à ná cao gì cả cái đấy đoàn chẳng quay chơi tập quay về tới chỉ làm thả câu sá cá chỉ mê ruột nữa đó về quay chăm câu cá khâu cho câu sá cá nông thân nữa chăm cái này nó khâu cho nắng chăm cho nó khâu cho nắng à chỉ ngư nắng à nắng à nắng chỉ chỉ ngư muối đại dương cua xoay vô đó nè của à nắng ta cá này chư hết nghề cao ở nghề phía bà đi ba chỉ ngư một phen chăng chăng chuông cá ba dương xéo dương ọt đằng tết đọt sai chạy nhỉ tục ấy là hốt đọt phía bà lên chia của miền này bà vì vua nâng cao là chỗ đó cầm rất muốn chia ba lên chia chỉ ngư bộ phận cà phê vay bà hà khâu từ đầu đó nè chẳng sẽ đáp ở toàn chia bộ phận chủ ngữ đại bằng hai ông pi bộ phận cà phê mình ai đăng ông pi cà khâu kia rồi viếng cao sĩ cà bọc luôn nâng mê rốt đại chia để chỗ pi khẳng cao luôn cái đấy mê rốt ở đăng thay chúng các ở miền mê rốt chỗ phỏng xếp về smart là cao sĩ cà đó ạ à cao sĩ cà vẫn smart là chỉ mê rốt vay cấp chậm nên chẳng chậm thật ná khâu thật đắng ấy bệnh đồ chìa dân khơi nhé đại khơi kì có play nhầy có maintain cũng đắng cái thọt vô một cắt to khả nế đó để thể hiện bánh gọp của lương nó gọp bay ấy dân á và chào thòm đá chào gọp bay chào tổ rô cả lãnh sạch trâu đó vì mình thuyện cái này sẽ tấp thuyện mà có ai không luôn rút chạy trường cái này anh chẳng bà đang dùng được tỷ hóa đó bà bánh chẳng đấy là bánh vì mình tùm mốc thuyện đâu có bái nên cái luôn nó còn rút chạy trường cái này đó anh đang sao mưa video của anh lên lắm chẳng chọn priệp thiệp thả thò mặt đá chia tu tấu cái cục gọp bái cái bánh ấy nó cứ tờ rô cả lại nó để sẽ trâu chỗ màu và nếu về mình ta đo là ngày nào thì lại nó có bài cái luôn rốt nó với bạc luôn ấy slap luôn ấy nó có biết này chẳng cứ chẳng dây chẳng dây thả bộ quan cà phê nó mình ai đắng đầu ca khúc này rồi viếng cao sẽ gạt bọc luôn hay nâng mê rốt để quay chôn cao thì ở đằng thì chẳng nôm ai việc quay trở lắm vì sman ta nâng mê rốt sman ta bay nâng mê rốt sman ta ai sẽ lạ nâng mê rốt chia lý ca sẽ lạ nâng mê rốt chúng mình quay nó khôi cho năng vào đâu chăm ta ná khôi cho năng chăm ta ná khôi cho năng ấy chỉ ngư năng chả lớn là lớn sầm bồ ta tại mà nó ăn năng thảo và phê chỉ ngư năng đi
Dương smart là chỉ ngư xem xem chẳng á na mua là hai đại về bà có na dương smart tầm mau bị rương đi rương luôn tam bất về chỉ ngư auto immune disease nữa ngà mà ai riêng cay là bao mà nuôi dương rồi ngay sụp bố á nè anh chẳng hạn bao mà cua dốt là cua thật tới chỉ ngư nó cũng chưa một phê chỉ ngư dạng mạch kéo auto immune disease nè mà khi lấy thì họ một điện đầm bay nghe đập thả bọn cà phê hoặc dạng mạch bịp thiệp khnề đầm bay ở căn này rồi bộ phận cá biển nó bị ban đôi chiếc cồn dương chẳng cồn dương thò mặt đá về diêm cam về mơ ca khó trâu cua xa phục mặt đáy bong ôn nó cồn đại ca màu nó thò mặt đá miền tùm lọc cá biển cồn cua xa được thế chẳng bọn tay sạp bạc cồn nó về lên school phục mặt đáy về lên school bong ôn về quên smart đây về ở đâu đòi xa cả ta xin xin đăng thế nó mình toàn lực lệ thế mình toàn lực của dồn thế bởi đòi xa chẳng có thể hóa đó sẽ vì bông bay bông bay ôn bay bốc bay mà đáy bông plan cửa xa ọ cái này vì tình chẳng là lực thì hóa chẳng là thoa mà đá thoa mà chết côn đại cao màu nó cứ miền tuần này thì thay toàn lực đồng càng trong cửa xa rô xin châm cửa xa thay toàn mình chẳng tất đấy cả biển bông ôn ấy chẳng tất bởi đó lỡ sẽ vì mình cả biển bông ôn nếu về tàu quay ở bong bồn nếu về tàu vận plain cua sa quay ở phúc quay mà đai nè thích thì ở chẳng tới nè về tàu chụp khóc pro cả đây chẳng tới nè hay về miền mù là hay xem chẳng tới nè tái kiểm chứng biểu thiếp ở bong bồn bồn vô làm pí cái háo tháp của quan cà pía quay bờ hà mà lời khuôn ai nhưng cứ biểu ban chẳng và biểu ban đôi khi này chẳng bảy bận thòm ná của quan cà pía chỉ thòm mà chết với cà pía dương ta lỡ giờ về lên cà pía dương quay dương quỳnh cái đấy hãy cái khai na chẳng ngư nó mình nghe phía ba lại à chẳng ngư một phép chẳng chẳng việc một bạn phía ba nữa chẳng hãy ban bậc cái nông cạn này việc là mồm à nó dương phía ba đâu nó vì ai chia là nguyên ba tụi thuấn mình bản nhưng lời thì họ đã cố nó chúng cá là chôn cương nhiên này chẳng về tầm nhiên là mồm mồm mà chôn tầm thì khai prai đâu mà chúng cá tụi ai về nhiên này đo thạ cài lên cá về tiền của bất cặp về tiền phương bằng như chân tới của thì ho về miến á mà chân cua xa nó tàu rong cua đời xa tại côn quay hà lên school quay để chơi cua xa bọc luôn á à khăn ông này nó cứ đôi khi này chân bọc quan cà phê nó chân nè việc quay hà máu lên school là na cao sơ ca na mê rô ấy là quay tí ó mà tua ra đây điên năng nè chân là đi hơi để chơi hà thạch chùm ngứ bọc quan cà phê đã khóc bọc ở đấy rư có hào thao bọc quan cà phía quay bà hà mà lớn luôn ấy thì sao ông lấy bà phía thật im auto immune disease nghe nế mà chân bọc quan cà phía quay bà hà nâng về xì xong quay ta ná ta nâng khôi ta nâng bà quay chom xa lạ khôi xa lạ quay chom xa bay khôi xa bay quay chom xa khôi nâng mà khôi mà đoan tịch nế chân dưỡng ngọt đăng khuôn ấy về mẹ thảo búp khôi phía chúng ta lại khắp liêm lại tại vì sao mình hại với ai nè chẳng autoimmune disease, autoimmune condition ấy, so tại chừng người ngay chẳng bong bồn bồn vô là đáp bị ngay tới vô là chừng người nói ba, nè ta miên chừng người ở quay khla, ai xua sầm nô thà, mưa ai chừng người đang miên chừng người ấy khla tới à autoimmune disease đấy, và để bong bồn bồn khla, vô dân dây ta autoimmune disease với chừng người rùm tòng ngò, và rùm tòng ngò hay nó chia ơn ta mình tính thế chỉ người đang chắc bạn ta lấy lương chia sầm nua ta miền chỉ người ấy khác để hao thà chỉ người popon cà pía đau mình trầm trấu rư hao thà chỉ người quay bà popon cà pía quay bà luôn ai đang miền chỉ người khác cái đấy miền chỉ người prophet ni chờ na we are say to lơ cà quay bà há robot popon cà pía để quay bà há cho lòng nuôi bạn đi thà we cầm nót đặt bán we chờ na nắng bây chờ vì xì xong bộ quan cà phê nó quay chậm cả lại nè đầu tiên họ đặt bờ bộ quan cà phê quay chậm bay với nó mới khôi bay bắt đầu cái này và với nó mới bay đi khôi bắt đầu và quay chậm sờ lạ khôi sờ lạ bắt đầu và quay chậm lồng pe khôi lồng pe bắt đầu nè và quay chậm cuộc báo khôi cuộc báo cái này đầu tiên họ đặt quay chậm lồng pe khôi lồng pe với tới trên tầng nôm và em và phải tìm mùi nồng phim và mình tầng nôm và em ô bà lai dù mò đấy nâu sọc sọc cao tương nôn bà em bà đầu vậy nó không phải dân hào giác đó phía sạc mà dân chẳng vậy thà nâu sọc sọc cao tam bất viên mến sọc sọc với anh với sân miên hẹt với ấy để dân dây bì xa đó người dân ọt đắng
bà chẳng chừng ngư cho nó sở rộp rùm chừng ngư cho nó mình tích thế hả chừng ngư chừng ngư bộ phần ca bia vay bà ha khó bọc ở đây vay bà ha khó tư đau nó cứ sân ở tầm ổn anh bố mình nuôi dưỡng về tệ tổ ngưỡng bộ phần ca bia đang chết sụp khăn bà chẳng quay cho lùm bên khôi lùm bên quay cho bay khôi bay quay cho sở lạ khôi sở lạ quay cho cua các bạn khôi cua các bạn quay cho anh khôi năng bà vì xì xong tờ lừa bộ phần ca bia đang về cầm nắp chờ lắm cái này na mùi được điệp thập mạnh đó nó đã cố đấu về mình chăm kia kêu chăm cái này lúc kia ấy thì họ chẳng cái mà chẳng là dừng mơ mơ bộ phận cà phê nó quay và nó chăm tới đã khá bộ phận cà phê về và hai chăm lồng bè khối lồng bè cái chim ngư tự nôm ấy bộ phê tìm mùi cái đấy bà bộ phận cà phê quay chăm mà lồng bè những khối phim mà lồng bè những cứ nó tự nôm ấy bộ phê tìm mùi mầm bịch những ấy hay không ai những cái đấy ai chắc ban là chừng mưa tương đối với anh một phép tim muối nó cái hao thay cái chặt tục chia chừng ngữ ấy cái chặt tục tâu chia chừng ngữ auto immunity đôi xa ấy việc cả lớn mình men lùng pe nhắc sau mà đong tích tê men lùng pe nhắc sau mà đong tích đôi chừng ngữ tương đối với anh một phép tim pi cả chừng buồn đôi cha tê anh ấy cứ cắt bị không chẳng tầm đong nâu sóc sóc tương đối với anh liền đấy ai chắc mau bị ấy mau bị quan cà phê quay bạc khâu từ đảo hay sầm nô số là cho mấy bạn quan cà phê quay bạc khâu từ đảo anh đang rương xây đi đại dương trong sáu năm phần cầu cái đấy và chẳng ngay bong bong bồn bồn dốt là anh cứ tiêm tiêm miên chụp nệ đắng là anh mình bán bờ sân dương ọt dốt thì chúng ta dương cao chỉ người chân chân dương ọt bàn tập đọt sai à mua là hai bảo huy nắng chân dương ọt chia thì dương chụp này lôi khóc chụp này lôi trao lôi chân tơ ba bà chẳng nè thì mùi nè nhầm lực khu lại tru tru khắc lạc dùng mà chụp miệng chun tẹt tông nên chụp người tự nôm bài một phần thì mùi nó cái chặt tục ở chụp người đang ngày à nó mau pi immune bao giờ nó cứ attack jump và mistakenly attack on the pancreas nè bà này ta quay cho lắm ta lừa lồng bể khối lồng bể nè ta chỉ tự nôm bài mà đòi cái đấy nơi không ai nhà dụ bay buồn chăn buồn đọc chăn nó tam bất tương đối với em nếu về mình nghe cao nửa chẳng tới phần tái của mình chẳng thế phần tái về ái nên cao đời xa tại hướng immune system chẳng bằng ha à ca thay toàn bộ phần ca pia ní cứ sầm khăn đó đó vui chừng ngư chẳng chẳng đôi tương đối với em một phép tìm mùi ấy mà là chia bảo chia ấy ọt đấy nấu ta mở lỗ đấy nè chạy ăn gì lên mở lỗ đấy nếu cứ thay toàn nâng thay toàn tầng dập không nó thay toàn tầng giáp không nè đại ca chỉ ngư tương đối với em một phép tim môi đi dụng mình về nhé vì vô về thở bằng plank đôi xoay vào bọt nó group này trong ông này sẽ điện cái nè chẳng hãy bạn bong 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 cua tại dual bị chỉ ngư auto immunity đang cho bác hay dân thay toàn của mọi cả rước có thể cả hết đọc sài toàn về với liền và nếu không cả này class ra dân đọc sài bán tại dân đọc sài khổ đời chẳng vì ọt chỉ vì càng là thông tử đấy và chẳng nâng bộ phết chúng ngư thì mùi họ chúng ngư mùi tiết đấy cứ đôi chúng ngư psoriasis ấy chạy đàm lại chúng ngư bộ phết chăng chăng à bay chăng chăng à anh nâng sốt ở chỗ tôi không ai chúng ngư bộ phòng ca phía quay bà hà tôi lưu bay chăng ai để nó mà khôi bay chăng ai bà hay được chồng lực lăng chăng ai chăng chăng men xuống chia ba này nó thở ca phê với lý thở ca lui cả ấy là dương ọt đăng dương ọt dốt dương chạy đọc sài khó hơi chạy lùi khóc từ thiệt chẳng tiềm tiề chả ná tiềm tiề cài sủng rùa chả ná ấy thở cà phê với lia tiết nế à nó ngại chặt tục chô tục khăn ông à chìm ngư sao bái đè bộ bọn cà phê quay bà hát khóc từ đảo bà quay bà hát chòm sẽ bái khôi sẽ bái mục nghiệp bọc bái nâng nế bà chẳng nâng chùm nói để chọn lược là ngọ họ chụp ngư đi mũi tiệt tẹt tông chụp ngư spike mũi tiệt đấy cái hạt thà scleroderma và scleroderma anh đang chụp ngư cran spike chụp ngư cran spike nếu có chặt tục chồ tàu nâng ngài chụp ngư auto immune nâng gì gì đấy đôi chân này bàn cá đọt sợi cả lòng máu nâng tàu cá xong cùng chả ớn á và để kiểu bạn đọt sợi miền chia chả ớn kia đây ta cran spike nâng còn là tàu cá xong cùng chả ớn tàu cá pê về lia nè chẳng hãy bạn bong bong ôn thở yul nhưng đăng thà ô à chừng ngư ní vì chừng ngư mui đại bộ phận cà phê quy và há chẳng bơ mơ tâu từ môn môn mình toàn còn ngố mà đo sai cho nhà hời à nâng đầu bàn này mà tục đo thun ấy cho với miệng ấy chết
sốt là những người dập dơn khi nông cao chia bá là những ọt đọc sài khóc ở trâu tiết ọt bán đọc sài chăm cô đau cây xùm rùa là bộ bọn ca bia đứng nhưng đọc sài ta này này nụ quýnh mình bán nế dương mau bị dương ọt đăng ọt đăng thay chỉ ngư nâng bộ phết chỉ ngư dạy kì kì chắc tốt chô tô chô tô chỉ ngư ấy kì nế dương ọt đăng nè chắc là lớp đăng ta nâng ngay kì hào thay chỉ ngư auto immunity nô chỉ ngư bộ quan cao bia quay phá khóc khóc từ đáo quay cho mà collagen nè bài dương vì miền collagen mà trong bài dương miền collagen collagen nó sẽ mẹp đầm ná cá ở bài nâng việc tăng nguyên nền với là o về hắc mà việc thơ lâu việc thơ quân đất đó bên bộ quan cao bia quay phá cho mà collagen nâu trong bài nâng khôi bài ở hai collagen mà nâu ta sẽ bài không bài nâng tế nó nâu đó bộ viên nâu đó thơm nâu đó sai chiêm nâu đó ta ná có miền đấy bà ta nói có biến hay chừng ngư ní cả nào vì chấp đâm quay bà hà tờ lửa collagen nó cọng sẽ bấy viên nâng riêng đá quay bà hà tờ cắn collagen nó khoảng khả nông khá luôn nâu bê đề vì chôl tờ đó quay bà hà collagen nó khá nông khá luôn về nút cư collagen rồi bỏ sạch sài chiếm rồi bỏ bù viên rồi bỏ cập bé rồi bỏ thao rồi bỏ suốt à nâng cư chấp đâm đó là nạc ca lời bà chấp đam đo tầm nạc cá lại tầm nạc cá giáp ai đằng ta cá nào về quay chul và ha tớ đo khôi collagen và collagen nó còn bấy nó còn bá là khôi collagen tớ đo sợi điện khẳng khăn ống à nó đang ở rường à và chẳng ấy bạn pê khá dương ọt đọc sài trên đời xa dương ọt dưa lạ và ọt dưa lạ à nó ngay để chụp ảnh ha ọt chụp này đang nó bộ bã nó dây chóm từ và cá nào ọt miền chụp này đang thấy dây cá ở đây nó đang thả máy bị dỗ cầm chứa đây, bắp cầm chứa đây, bắp chứa bị dỗ chứa hay mua lại đấy bạn bắp chứa bị dỗ chứa, chấm này việc đó, và đã chăng dỗ việc cả hết, chấm này mình đó dỗ mình cả hết, phía xa nó kinh vậy nó ăn khó đi, và điệp đôi dương thả, điệp đôi dương thả, dương liên nặng thì bắp mới tới giờ tôi đập nó nẹt nẹt thằng nào thì đập pì thì họ đó thì họ chăng đó đại chăng vượt vô lạt bản vô lạt bản kinh dây bị say na những gì xăm bản con tai prosen bởi dương mình chia yếm vô lạt thế về đâu tôi ăn vô lạt hôm nay anh đang chia yếm mà chăng mình tha bây giờ chứ dương cua tại chấm nai pì nó không ca đập chấm nai pì nó không ca vô vì phu rương chấm ngư đi về chơi rương môi đài dương kinh mình phật thế dương kinh phật nó có cuồng tất cả đấy nào về trả tàu nâng ấy chúng các kích phốt mình ban từ mà giúp hà phòng cả ba đại họ dương kích phốt của miền bom ồn dương miền côn chào dương đấy ấy chẳng hay chấm nét đắng cứ việc ta sầm khăn và hay chấm nét đắng sầm khăn phốt cứ luôn dương nên là bom và chẳng tờ lóc mà rương dương mình chẳng chừng ngứ ní chặt tục thà chia chừng ngứ đấy của bọn cà phê quay và há chom collagen robot bay đấy cả na chom collagen robot bay collagen khăng khăng sợi điện à đang anh đang khôi collagen cái háo thá chừng ngứa cần bài búa bài dưỡng ta off collagen cho bài vì nó off ăn sọt đấy off sạch đông ăn nữa nên ăn nó ngày chẳng vừa miền thọc lại to tiết ở miền tây họ chừng ngứa sạ bỏ bón cà phê quay chom sạ khôi sạ thế đấy ai chừng ngứa sạ chăng chăng cái chặt tục im auto immune disease vì mình chừng ngứa sạ thòm đa thế bà chỉ ngư sạ thò mà đá con là chư đai chư chương mồm mồm chọc rồi à nó kêu chỉ ngư sạ thò mà đá bà tại đời chỉ ngư ní viên men đầu thò mà đá nó vừa khô sạ thì nó chồ được nông cái hào thà auto immunity này bà quan cà phê vừa quay cho mà sạ nó khô trong sông nó mong thế bà ở miền cài con cá đây chơi chơi tất cài thôi mấy khô ở hải đăng và chân bong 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 thời dối nè hay chân cả đọt sải mưa tới vừa thời dương vừa nâu xẻ lại là môn mốm đọt sải hơi cầm ao vừa khôi cho đòi chân nè tất cả là khôi cho đòi chân cài còn nọt cà tê nè nọt cà tê dừng thời rồng kêu bị cà bài sạ đang mà chịu đây bộ phận cà phê về và há chầm cua các bá nâng bộ phận bá sát cả đảo nè chúng cá vừa quay chầm mà bộ phận cua các bá nâng bá sát cả đảo đầu quay chầm bộ phận cua các bá nâng bá sát cả đảo nom ở cà chừng ngư nè nè cái hào tháp multiple sclerosis chứ ngư lên nhà cái hào tháp xong rồi lên ban nè đã lên ruột nó cái mày dưỡng thà quấn và anh ấy mình quấn thò mà đá đấy quấn quấn hình quen chứ cái mày dưỡng đang hào tháp mấy giờ đang quen hết lệ lọ lên đôi thà
à concentration á cả đọt ở rắm nó ngọt miền thì biết tới đôi mình đôi ấy vinh tử vinh one ở tới cả chọn á ở miền rắm riêng ở rắm snap ở rắm chạy hay ở miền đi nè về về tới chuyện đôi lì lơ chẳng là nâng đầu giải đầu xa bộ quán cà phê quay và hái chấm cuộc báo hãy chấm bộ quán sẽ xài bộ sát cả đảo cái hào thà central nervous system nè dương miền là central nervous system bộ quan bộ sát cả đảo đấy thì khu các bà chọc tàu cào cái non á và chọc tàu hô chẳng đâu đâu bị quay cho mà nó chẳng mà nuôi dưỡng viên nó lơ bộ quan bộ sát nè ca bình chia là dương đăng là dương dương pa dương đăng dương miền nhiên đăng nó cứ tam rồi giá ca rất long cái này rồi quyến bộ quan bộ sát cả đảo tàu được khu các bà hỡi long cho rắn nó bò đầm miền message nó từ cắn nó bộ phận và sát khang khang để miền đây miền trường ở vẹt vẹt cái này nó xinh xinh khang khang nên chúng việc phải chun từ bên từ mau phải chun từ bên từ mau ấy đằng đấy đôi khi pa hạ tiền đặt trong pa computer đi chẳng hạn đấy nên chúng đằng ạ chúng việc phải chun tam bộ phận và sát đang chồn máu đây khi nó chồn máu à khu ăn còn của nó chồn một cuộc báo đấy cuộc báo ban prap từ bên thằng đi computer cái đấy nhiên đằng ạ to là pe chữ ngư nó bộ phận cà phê về quay đó quay cho mà central nervous system nó bộ phận prasat cái đào nó cứ mình nói là lê lơ lên đăng ấy tới bè đấy bị ca chân tới đào lên ruồi chân tới nè đấy phèn phèn ấy chân tới việc xây lên thôn tới ra lại chân đó và chân gì bị vô lại cho bà chân chân nó có chặt tốt thá nè chữ ngữ đại bộ phận cà phía quay và hà đã không từ đào đây bộ phận cà phía quay và hà chòm mọt nó chòm mất smooth đát prehend đát ấy chân tới bà chúng cá dân ai đang ngon đang khi hộp tật đấy phần này smooth mọt là hốt nó mới chập thì ra là dù lúc pre tới chẳng à pre mọt pre đạt ấy smooth là hốt đấy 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 mà nó ngay cứ chôn tổ không auto immunity chả nó bà auto immunity nó chả nó bộ phận cà phê quay bà không từ đâu hơi xuất tay chừng ngứa bị bạc chị bảo mình xua tê chừng ngứa ở nâng đấy dương bà sân bị thuốc mình rồi còn tế bà sra lắng bà sân dương ọt đang có đọc ra chảnh thế tại bà dương dứa dương ai đọc ra chảnh bà khăn ông cạn ấy về từ bồn bồn thamay thamay dây chẳng á ná tại bà tục ở thuốc món ảnh nó còn dạp đây nế bà họ chỉ ngư bộ quan ca phía quay và hát trăm cơ pinh tiêu rồi ít ấy là thay rồi ạ nè cơ pinh tiêu rồi ít nó có nè nế nó có dương ảnh nâng về chia cả lại anh bị chênh ọc môn đồng bây lùm nâng bộ quan riêng ca dương được mô nế ai đọc về bộ phận cà phê và quay và hai trăm mà bộ pin tiêu ít rít à pin tiêu ít nằm đầu đó rít cái pin tiêu ít thôi tụt này bạn thế nên liền này chẳng ạ nè à nó có chất tụt chôn tụt cái nóng bộ phận cà phê quay và hai không từ đào đài nè ấy chẳng để mày dân hào người bộ co nó chỉ người bộ co người bộ co bộ chuyện buồn lấy đó à nó cứ bộ phận cà phê quay và hai nè trăm mà nó vẫn là viêm men đòi xa chuyện buồn từ mũi thế mà đòi xa rương cho ra nữa để nom ơi bộ quan cà phê quay và hà khâu từ đầu nâng với chom tận á với khâu tận nâng với ba bò tận nâng đấy chân chừng ngư đi có cái chặt túc chôn tục nông ô tô immunity gì đây đấy chả ăn to thiệt chả ăn to thiệt nè chả ăn à ri bò thì chừng ngư nâng chân mình ha bong bong ôn ôn thở yul pi bộ quan cà phê đang sầm khán à nè bởi dương ăn yul thế đang bên cà lục bà và lấy dương chôn tận đó mua lại mùa hè ấy để nom ở bộ phận cà phê đã khóc rồi cái này, rứ có mùa hè ấy để nom ở khối mục nghiệp bộ phận cà phê, để về lên score là na mê rốt à na cầu sĩ cá đó mùa hè ấy nè, mùa hè mau bị vương quê như ấy, lực sầm nua xua thà, mùa hè ấy ban giờ côn dương để chết thom mà chết thở thay toàn cửa xa để thở mơ ca khó trâu bục mặt đai bong ôn rô lùi chùm nô lấy cốt công cửa xa à lớp bài tư chìa bồng plan cửa xa bài tư chìa lên school cửa xa đấy bồng plan là rốt đó xùm lắp ấy tiết mù là hết đấy chẳng xùm nô xu nó mù là hết đấy chẳng hết phó việc mình ấy kéo bì cường nhiên đấy nguyên khu các bạn oh hạt phở là đang giống đó đã sớm mai là nó cứ giống sớm mai là nó cứ cái miếng ấy kéo bị đương nhiên đã chôn chụp môi crom giống giống đấy đã cái miếng cá ốp rôm
อันนั้นอันนั้นยีไฮพอลมนุษย์ได้บ่มพลายครูซาเนาะธรรมชาติธรรมดาเวทเถิดไทยตอมครูซาไอ้จ่อแล้วมูลเหตุได้เวบ่มพลายครูซาเวมาไปไอ้เวมาไปมูลเหตุอ้อนั่นมูลเหตุคว้าออกกาอบรมมูลเหตุจูลจุมุ่ยกรมเครื่องเงียนเห็นไหมกรมอยู่โกงกรมขมิ้นสารทอกรมขมิ้นเรียนสูตรเห็นไหมอ๋ออันนั้นยีพี่มนุษย์ จำนายเก่าสกาบ่เยิงปปอนกาเปียบ่เยิงอย่างไม่ได้ปปอนกาเปียก็มันเข้าคะแนนได้บ่อัดเข้าคะแนนเต้ปปอนกาเปียนั่งโกนเนี่ยมือเนี่ยมือเนี่ยเวียคว้าซาได้เจ็ดบ่มปอนเนี่ยต่อยะเพียบเนี่ยเวียเมาปีมูลเฮ็ดมวยนั่งอ่ะอ๋อมูลเฮ็ดที่ปีที่ใบที่บุญที่พรำเวียซ้อมโดยจะคะแนนนั่งอ่อนเมียนเข้าคะแนนมันเต้เต้บ่เยิงเปรียบเทียบจมวยนั่งเหมือนนุ๊กเนี่ยได้บ่มพลายครัวซาได้ มันช่วยตุ่มนุ๊กบ่ร้องก็รู้ก็ท่าบ่พลายจังจ้ะยิ่งไปสาบบ่พลายมวยจ้ะแม่อ๋อบ่ปอนกาเปียเปียบ่พลายเยอะโดยสารกระตางโดยกี่คนนั่งแม่ขอนมวยเยอะมนุษย์มวยเยอะบ่ปอนกาเปียแล้วมือเมียนเมียนไอ้ปะบะยลในจังดำไปไกลดำเราเยอะเถอะอบรมมนุษย์นั่งเนี่ยเถอะบุญเรียนมนุษย์นั่งคอดห้ามคอดเลงเอาได้จมวยพวกกรมโคอ๋อบ่ปอนกาเปียก็จังยิ่งเถอะอบรมบ่ปอนกาเปียนั่งเถอะดอลซาได้เชิดหล่อหล่อ ปปอนกาเปียก็จังยังเถอะอบรมปปอนกาเปียนั่งเถอะดอลซาเชิดหล่อหล่อกรมเอาไปปะปอลเฉยมวยนังปุ่เชิดปูปุ่กิมีอีต่อติดแค่นี้อันนั้นอันนั้นจังไปยลอยยลจังก็ได้จังเปรียบเทียบไอ้บองบองปูปุ่นยลเนี่ยจังให้บรรทารึงสมนัวสู้ตามมูลละให้ไอ้ได้ปปอนกาเปียดาวมันเตรมเตรารึก็ไวพายฉลามทอมันได้ปปอนกาเปียได้ทอมเชิดกับนัดเมาท่าเถอะช่วยตุบตัวสำหรับเมรุบัตรี ไทยและซาเรียงกายเอาปรบเปิดเตาปรอกกระไดจ่อแล้วไม่ปปอนกาเปียนั่งเลงไทยและซาบ้านเลงกาเปียบ้านโดยซาเวรงครัวปปอนกาเปียนั่งเวรงครัวให้ยื่นอัดดังไงอัดดังตาปปอนกาเปียครูนไอ้กบงเดรงครัวนี่นั่งรองไงจังให้บรรทากระไรนั่งชี้จมแนดดังกระไรชี้จมแนดดังปนมนุษย์ยื่นเวปปะนะเนี่ยกาเอาจังเชจจังดังสนับนั่งมันจังตีจำกุยดอชื่อให้บรรสไวยโรดดมนอสไร ชิงือคลาสเวสรูโรดมนอสไลชิงือคลาสเทียดออดเนี่ยชิงือเชิงเชิงสมานสรูโรดมนอสไลจำสูโรคอเทียดบ่าออดดังใส่เรื่องออดยวนนั่งโรคอเทียดไอโรคอเทียนยอยนั่งโรคอเทียนยึดเทียนยอยนั่งไอ้เงี้ยนี่ชั้นคือสรุปรวมเมื่อท่าปปอนกาเปียเวรองครัวปปอนกาเปียเวดาวมันปรอกกระไดเวียไวปะฮะเขาตื่นดาวเวเลงสกอลานาเกาสิกาเลงสกอลมุกเงียทอมเชียดบ่าวเวียดอยกัตตาชราอันไปโจลเนี่ยกัตตาตีมวยควาซาเชียดบอมปอนตอลยาเพียบไอยังสัวใจยักควาซาเชียดบอนไม่เบอร์ตั
mì riêng cay miền chiết pul tràn họ riêng cay lồng yên tờ rô cầm rắn chiết acid riêng cay khoa oxygen khoa thực sạt họ thêm tiền bánh hà phơi chất mà đây mình lo tiền cái đấy cả táp xong bộ môi chấm nách này ấy nhỉ để nom ở cao sẽ ca nó ngại nom ở bộ quan ca biến nó đau khổ mà đong tịch mà đong tịch mà đong tịch mà đong tịch dù khai nắm đo cầm rắt mũi để vực khóc đo cầm rắt đừng vô vào đời là nó nghe là bốn đôi dân hội làm nó là bốn người chạy hết đó nè đôi dân rồi quay mà xin nhớ nó bốn người chạy hết nó khắc nó là quay cái đại cơ làm xin kêu quay làm xin xuất kêu quay bốn tất xài nó nè những cha tích nè nó khắc đó là quay đó chung với mình tính chạy cái đùng nè hai sai hồi thua à nó dân đây bộ quan ca pia nó sau mà non tinh sau mà non tinh đã khổ rồi cái đây non tinh nè đó là pia tinh đó việc đó cầm rất việc cướp việc chập đầm vây cái đèn nó lên score là nó plau đặt cục cái lên ao giờ khơi mau lơm có ba mình đang thả cái anh kia kia đi bộ quan ca pia plau vô chấm mà cái anh đang ngọp trail anh đang đuôi cái này bẹp bật ăn khó cái này đi nè chẳng bộ quan cà phê đòi tìm phát biểu quay lơ luôn anh tích nó khôi giờ lặng tích nó khôi xuống tích khôi ni khôi nu ôi đọc ra anh chơi nhé mà mạch đọc ra anh chăm ta sai nhiều ta đạt đó việc đọc lên chơi nhầy bà chẳng là đang ở dưới là sự quạt hôn gái nó ở dưới bà bỏ ôn thử miền ca chế đăng ta đăng lắng à bà mình chẳng tới bà nê
bà sắp ngày chỉ ngư nâng cao trở nên hay dương ọt nâng thay chỉ ngư nâng về dạng này dạng này đi nì tẹt tông autoimmunity nè vừa vay bà hà tờ lơ cái pin tê rơ ít vừa vay bà hà tờ lơ bệ đông vừa vay bà hà tờ lơ xa lạc vừa vay bà hà tờ lơ chia lì ca sắp bay vay bà hà tờ lơ suốt vay bà hà tờ lơ phổ viên vay bà hà tờ lơ xây khúc cả lấy nâng chẳng cứ bà bò lơ ta chom ta ná khô ta nâng ấy ta đã plong chom ta ná khô ta nâng ấy hay cao chỉ ngư ta nâng ấy chẳng bằng là cái gì ta ôn ai có cao chỉ ngư cao chỉ ngư tê khi nhóm nè ai chết ta ôn chết ta ai thức vô luôn ai vô lập hỏng nè nè rừng ai bìm cao bìm cao đấy vô dương ọt bàn rẽ xa bà bàn ca bìa ao bìa bà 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 ok hả lời dương rốt biếp chìa bào nâng thay tòm dù là ta tao chìa bào bìa mạch à rừng chìa bào nâng dương thở dô bì mù là hai nọ để khi chọn lực là nơi ngày đó cứ chọn phải dồn bị mù là hại năng ấy à chia ba mù là hại năng ấy nè thôi chúng ta dùng miền ca chia ba là biếp xem xem chẳng na cái nói phần tế ắt ắt kịch phần ông pika trâu đọt sai hại paul khẳng đau năng tê nè bờ sân mình đọt sai hại paul khẳng đau năng tê à mù là hại thôm chùm bong bảo huy tê à năng cứ mình nghề tê nghề tranh tê và chẳng mở trâu cái sùm ruồn rõ mù là hết đại bà có chẳng ốc ôi lo lần mình miền anh tham mù là hết đại bà có ôi khôi bà quan ca phía nữa ôi bà quan ca phía đau mình trăm trâu nữa thở cái sùm ruồn là nâng lần mình nâng chút chút rõ ca khôi khát đại bạc bay cầm phục khát miền và tụi bây giờ phía ba là biếp xin cả đôi là biếp na cả đôi trong bà ở sốt na cả đôi trong thư là biếp mạch cả đôi bân tay cùng lịch ôi sao nộp nông ca để trâu cây xùm ruốn ôi bà bọn ca biển ít đào trầm trâu nè khá kỳ bà ở sốt tư khá kỳ bà thân nằm ở ràn tư khá kỳ bà ở sốt tâm ở với đây kì dù là chẳng tư bân tay tụi bây giờ na cả đôi đánh hát trâu nè cây xùm ruốn đòi mù là hai tiền bà man để khi bạn lực là đây chỉ muốn hãy thông nó không cả khối khát là ca chút chút rồi ca khối khát bạc bay của bộ miễn là bạc khát tự thua ơi thua cho thật thua ơi bố thoa mà đá tao quay bá khô chơi ta khôi thật chút chút lại còn ta à muốn là hãy đám nâng trâu thế thua chẳng muốn là hãy đám đôi bàn lực là ứng chắc này thì mùi dân đăng thả riêng cai dân vượt khoa xa là chết bồn bòn tôi là giả phiền riêng cái dưỡng viên miền ban xa để chết bọn này nà là ổ cực xa để chết để chui ôi bộ quan ca phía đào tâm trấu ở thế nế ở thế ở chân dương thật cây ở nâng ạ nế thật đó là nâng ạ nè bởi lất tập phó đôi bàn lực là chẳng spirulina mà cả Easter sĩ ai chi sĩ bởi lất tập phó tiếng ổ nâng cứ chưa bởi lất tập phó để cây xùm rùl ôi bộ quan ca phía nâng đào tâm trấu quênh nói bây giờ mình prà là nâng dừng từ cài mày cả bịa thật cài sủng rúl nè oi câu xì cá theo anh phổ quan ca bịa từ mua vậy đó tôi là prà bụng nâng ấy bờ ở prà bụng nâng miền tây tôi prà cá ba phổ quan ca bịa với khoa sa để chiết phổ tôi là giả phép à lấy dừng nghĩa rồi hà bảo dừng nghĩa rồi hà bảo dừng miền sa để chiết nè tôi là giả phép cá với sốt phổ bụng à hà bảo cá acid phổ bụng à hà ấy nâng như thế chẳng dân thở cài bộ ở nâng ạ thở cài nâng cứ miền này thập prao prao bởi lợi đồ nâng ấy nè chẳng tìm mối cứ đại khát thở thập prao nâng bảo mình prao tế à nâng cứ dân nghĩa chanh nhé đọc sài chẳng ngư ô tô im như gì nâng ọt nghĩa chanh tế mà nâng tìm mùi ọ tí bì trâu liêng xâm át chết bùl liêng xâm át chết bùl cứ xâm đau tờ lơ xâm át bù viên thông phóng nâng xâm át không chiêm phóng đâm bây xong cua nó cao sẽ cao bộ quan cao phía tiền lái để cao miền được nông cùn nhớ ao vía màu thỏa mặt đa vinh cái giá ca khnề chăng nó giá ca khnề miền này chuột chuột cao sẽ cao bộ bòn cao sẽ cao ao vía là o tới miền này sầm át chiết pol tới họ chiết pol nó về miền sầm át phổ biến thông khla tới miền sầm át chiêm khla tới cái đấy đó là bây giờ dồn về chế bát bàn dương ao đầm lái ông pika prapra bật lên tập hợp về miền đầm lái bản nè nè đại ban cà phê rồi sạc nâu bộ phận cà phê bao nhiêu hay bây giờ ăn nhiều thế chúng ta hiện tại bộ phần lớn là phần bẹp sai là lúa nó bao mình sai lúa sai ở bên nào prau tê cá nè phần này còn là lực lang trong bộ yul chăng nè khá ăn ao tầm lái đôi ăn ao tầm lái mau bây giờ mình yul bị tầm lái đang ai đôi
đôi dương thả đời chùa bích nhé mình scroll bích phát nè mà chùa bích đã scroll bích như chẳng smart đồng thmo smart là bỏ nó bỏ lên như chẳng tới bảy cái ôi chẳng tới người đấy chẳng bỏ trâu là đồng bích đang tự tê đó nè bìa thiệp ở giờ là chẳng đó chẳng cà prà prà hà bông bò nó miền đầm lầy mà hà xa đầm lầy đó mà đầm lầy đó và sau này dương ban vô bạn bạn đang bị đầm lầy bảo phía tại vì dương ngọt vô thế dương ngọt nó hồi đầm lầy thì dương thắng kịp xài lụa nữa chạy cho ấy chẳng tới đôi giờ nẹt lá thắng đôi ta cái thọp prà phụ nọ nẹt xài xài đôi cầm hôn đi đôi cầm hôn nó khó xài là cái lên prà mẹ tha kịp xài nó khó thế hàm bón trâu bọc cái hay quan tế việc tẹt tôn là cà phê ba tẹt tôn là cà thay toàn số của people open có tàu miền chấm nét đăng nên chân nâng việc tẹt tôn là cũng quá khác chấm nét đăng thế tại riêng bật lên phần bọc cái nó mình on thế tại bây giờ dây về riêng số của people dây về riêng cà đọc sai số của people nâng việc đâu on mau bị cái việc on yul on miền chấm nét đăng kia còn là nét lụa thò mà đá đăng là cái nét lụa thò mà đá cái mình đăng việc chỉ ngư ấy on đăng phần mà lụa ở rồi bị đay đăng nè tại khi ông dễ gần đại nền miền bịa khắc cái tháng đôi chặt khné ấy chẳng hạn đấy cầm hôn nâng đôi chặt cầm hôn đôi khné nâng lụa lật tập phao đôi khné nâng sầm nắng ấy đang miền lật tập phao nâu sầm mai bảy giờ bán bò miền nâng rót tàu ấy thế này mà đại khi ông luôn khi ông toal nâng còn đói và sao ăn miền lật tập phao với nâng rót tàu rồi ná thế phụ dân đắng ấy thay chỉ ngư khá đôi chỉ ngư ô tô immunity chẳng hạn rót tàu ấy tàu ấy cả đọt dài trong thay toán thay ăn cả à cái là môn môn trong đó sai hạn chỉnh cái đấy bà công tổ miền nước man à chẳng bằng khi ông dây dây bong bong ôn ôn thà sầm nang hơi đâu sầm máy bay cho bón đấy bà xin là dân mình miền nó cứ dân bay về dục khay ấy mà sọc của phía mình lo thế bà lơ chiêm bà hay chiêm tận nôm ai bà hay chiêm đi nút ắt chụp ắt cho đâu cái nấy còn tại đòi sai dân miền phải lật được phòng thế nên dân bàn thay toàn phong nó đọt sai phòng nè chúng sẽ rộp mà rướng ta rừng dừng với liêng xâm á chết bùl nế bị viên thông khá tớ bùm xâm á chiêm khá tớ nế chúm nói tỷ bì chúm nói tỷ bảy cái nế riêng cái ôi mà ăn cả lành vinh cái riêng cái ôi mà ăn cả lành vinh để dừng trâu thơ nế miền này thả à ha để dừng được tu tiên nế chả là ha bà cao đã xít nế nế à ha để nế ri mình nè cổ phung được tu tiên nó quạt cổ phung được tu tiên à ha để bố tự đó xít ấy dừng có chăng đôi khi chúng dân cái đó dân cái đó ai cái bàn phần na ao riêng cái mọ ao cả lai bên kia còn ao riêng cái những việc tô tôn từ đó chết ở xịt pe tất cả là việc tô tôn từ đó chết ở xịt pe việc thua ao lên miền tây là phía nào không riêng cái đôi chân đấy có chụp này mũi này cà thua ao bọn cà phía đau mình trầm trầu đây vậy đấy chúng bạn dân từ cái này là cái bàn phần na có cái tới phần tới phụ phần lớn được phần này việc cái này nè à bên lên phần ăn từ ở từ ăn cả lái nhá, nó còn từ ăn cả lái nữa, phần té à há dân cài việc khác thì từ và tạm lập cái phép để dân ai vừa từ ban nè, họ bằng can oxygen, cao sợi ca mà tua sợi điện bảo hiếm với thở ca oxygen đã, thở ca tức át thở ca oxygen, cao sợi ca không khôn dân đó, nè chắc là cao sợi ca bọc bòn ca bia cả đôi mình bọc bòn ca bia cả đôi, việc thở ca oxygen đúng không, dân thở chủng nuôi việc khác thì từ đầm bay cài sầm ruột bỏ con cà phê nó ngồi đào trầm trầu ó chế độ cà chi huyền cầm ói pa pol chỉ mũi đường sa là thiết kim mi chiết pol của sa là thiết kim mi chiết pol chỉ tra nó cái nông hà cái nông tức cái nông cái loại pa pol xem xem những ảnh nó ngay để vừa ói bỏ con cà phê có đôi chỉ cầu sự cà dương nó prop rất tâu mình prop cái đây nếu vì chụp này mũi này cà vừa ói bỏ con cà phê bỏ dương prop rất mình prop cái đây cái đấy dương cầm chi huyền thiết tư nè dân thử thơm mất công ở việc bà bò cà pia tam vị thịp xinh xinh nè dân đang luôn dân ở đằng bà dân là cả lại na môi đè về miền triệt kì mi cho ra ơn bà bò triệt bồn chát anh dân cài về tầng tí bà mùi smart đây bà smart đây xong khăn á phù riêng cái về chùm mùi nằm phơ chật về nơi chùm mùi nằm phơ chật bà sân mà nu khôi phơi chất à riêng cái của bà bò thế đấy gọi nó bà bò thuần tiệt nè chẳng bàn tha dương tư sắc xa bị phơi chất thành tiệt thở miên sma đầy lọ thế đấy à rom lọ mình bắt thực chất mình khôi chất mình sợ ngó mình stress thế đấy hay xua ra cho à sma đầy lọ mình stress ấy nó ta riêng là biết mấy à nó không miên ấy kéo bị dương tư sơ sma thị bảy nhà nó tê
miền là thò à thế để dừng riêng dừng riêng nó riêng tích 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 về mấy bàn phím ấy còn tới dừng sắc xa dừng snap snap hơi dừng bị chà rồi nè tổ mòm dừng bàn à phơi chất dừng khăng đi cứ thử ca ca snap năng khăng về mình không bị riêng cái đôi khi nên chăng tổ mòm dừng vô bị chìm ngư đi thử ca thử ca pê về liền được ca vô thử snap thử an thử snap thử an chỗ này phơi chất nè đầm bay bùng rừng nó sắm mặt tập phơi chết à ha phơi chết đấy còn thử snap đấy thử snap thử riêng nó chỉ môi nâng và xong chỉ môi nâng bệnh đất à kẹt bệnh đất xem xem đôi là cú bút sụp vuông ấy chạy đam lắc đấy thử thử riêng thử snap lâu nâng anh đầm bay bùng rưng sắm mặt tập phơi chết của phơi chết cái này chưa thấy về pa phơi cài nhớ đấy anh chân cao sẽ ca dương đại viêm minh prop rất tự bàn lõ đôi xá tay rương phần chất nâng mập này đại anh chân cả ta tăng bổ mũi nâng ạ cả ta tăng bổ mũi nâng ạ đại dương thở thuơ nế đâm bây cài à bổ bọn cà bìa bỏ dương ở Việt Nam mà trầm trâu nâng dương chư hói của dương cái dương mình toàn chư của cà bìa chân trâu pra bộ lật phó nâng nếu bố anh nó vừa thoa mà chết anh nó vừa miên xa là chết bầm pon là o cục rắn vừa mình bạc cát acid tê nghe đấy thở liên sầm a chết pull tiền khả năng của viên thống tiền khả năng chia mà thở cay à ha dương đại dương tụm lọp từ tu tiên sầm bố từ đó acid nút cay mà ao cả lạnh cả vĩnh dương thở bạc cát oxygen được khả năng cuốn để bàn chén từ tu tiên tức át nữa thở cầm oi pa pol kimi nè cầm oai pháp bảo sát thiết pull sinh sinh kim sinh sinh nhưng cầm oai pháp bảo nè hãy luyện bậc cao smart này thế nè mà anh nói vị thi cà phê nói vị thi đọc sách cứ trâu thua đôi kia trâu thua đôi kia nè anh chăng bom bom ồn ồn nè bàn vô hơi bởi chăng oai bảo toàn cà phê dương đã trầm trâu cầm oai dương cao miền này chẳng như autoimmunity dương thở prapra bật lật phật chẳng ở năng mà hai bà dương cao hơi cao đã autoimmunity nâng còn dương trâu prà đôi kia nó còn đã cao hơi nâng về sai tụ chừng ngư của phép na để cao hơi thung ngô bà nà nâng trâu ca bị cụ chụp bò lây thay em tiết nó đầm bây ở căn này chụp bà còn tới còn bà dương nông nông chụp nội ní thà ní hơi cứ chia chừng ngư kì hào thà autoimmunity chừng ngư bà quán ca bía về bà hát khó tự đau chân bà dắt bà phát chừng ngư nâng កើតច្រើនណាស់តែមនុស្សអត់ដឹងខ្លួនទេណាអត់ដឹងខ្លួនអត់បានថែទាំទេណាអញ្ចឹងទុកបដោយខ្លួនឯកើតអ្នកខ្លះកើតរហូតដល់ធ្ងន់ធ្ងរដល់ស្រ័យលែងចេញហើយគ្រោះគ្រោះក៏មានដែរណាអញ្ចឹងបងបងប្អូនប្អូនចង់យល់ចង់ដឹងចង់ប្រើប្រាស់អីសុំតាក់ទោមកនៅហិញជើញមើលខ្សែវីដេអូហ្នឹងហើយសិក្សាពីប្រព័ន្ធការពារហ្នឹងទៅវាជួយយើងបែបម៉េចវាមិនជួយយើងបែបម៉េចណាកាលណាវាលែងជួយយើងវាវាយផាយើងហើយអាហ្នឹងរឿងហើយអញ្ចឹងយកបល់ខ្ញុំបាទដែលជាតំណាងគឺការពារប្រសើរជាងព្យាបាលបើយើងបានថែទាំប្រព័ន្ធការពាររបស់យើងត្រឹមត្រូវយើងអត់ងាយឈឺទេទោះបីបើថាឈឺក៏យើងមិនឈឺអាធ្ងន់ធ្ងន់នឹងដែរគ្រាន់តែផ្ដាសាយអីគ្រុនអីតិចតួចក្តៅខ្លួនឈឺក្បាលវិលមុខណាជំងឺធម្មតាហ្នឹងបាទវាមិនជាជំងឺអីធ្ងន់ធ្ងរទេអញ្ចឹងដោះស្រាយលេបថ្នាំអីតិចតួចទៅណាប្រើប្រាស់ផលិតផលទៅវាជួយយើងបានសឹងតែ 95% ឯណោះបាទវានៅអាផ្ដាសាយវានៅអាស្អីតិចតួចឆ្លងគ្នាទៅវិញមកហ្នឹងអាហ្នឹងវាយឆ្នាំពេទ្យទៅមានស្អីបាទដាក់ទៅជំងឺផ្ដាសាយជំងឺឈឺក្បាលវិលមុខអីតិចតួចហ្នឹងមានតោះខុសអីកុំអោយណោះអាជំងឺទឹកនោមផ្អែមប្រភេទទី1អាជំងឺក្រូចខូចស្បែកទាំងស្រុងជំងឺខូចសន្លាក់ទាំងស្រុងជំងឺផ្សេងផ្សេងជាច្រើនទៀតដែលប្រព័ន្ធការពារវាយប្រហារខុសទិសដៅហ្នឹងកុំអោយកើតអាហ្នឹងតែកើតអាហ្នឹងវារងគ្រោះធំណាបាទអញ្ចឹងបងបងប្អូនអាចអញ្ជើញតំណាក់តំណងមកប្រសិនបើត្រូវការដោះស្រាយឬក៏ត្រូវការថែទាំបាទលេខទូរស័ព្ទក្នុងនឹងមានហើយកុំភ្លេចណាជួយ share វីដេអូតគ្នាបាទសូមអរគុណសូមជម្រាបលាជួបគ្នានៅប្រធានបទក្រោយៗទៀតបាទ